Nayo kamiti iria yathithitwe gatigati ga Kenya Kwanza na Azimio kenda gutegera uge bwa Kenya na mathina jaria jarumirite Kenya na Akenya nirikitie ripoti yao na kinya kweja na mendekithia. Akiaria ntuku inkai nthiru, Rais Ruto augite batina thina bo na bagetikiria jaria jonthe jendekithitue ni kamiti iu niuntu bwonekete kinya kujukia mwerekera jungi. Aregani na thirikari bakiinyiria kuri mantu kathumba bakwenda jategerwa jario ngarama ya uturo untu bukitie mpathu kinya mbere ya mendekithia ja riboti iji gutegerwa. Kagitene o kau, akiama ba Kenya Kwanza ni bwonekete bakimeneria rais wa au kabere Uhuru Kenyatta mono ni kuthuka kwa uchumi, Azimio nabo bakimutetera. Muthuri Muriuki ni akumurika bubu na njira ya ndene kiri gichunki gia siasa ugoro bwa narua. Hata nyinyi tutaendelea, mambo bado. Nyuma ya maandamano kwoneka kuthithika, jaja jatongetwe ni rutere rwa Azimio, na nthiguru yonekana igitonya kiri wagagia. Aja nio gwaciarire rwario rwa kureta thiri na kwiganirua kuma kiri rutere rwa Azimio na Kenya Kwanza. Rwario ruru rukibatithua na riitwa Bipartisan Talk, na kamiti yaundwa nikenda gwitithia na mbere rwario ruru. Ara Kalonzo Musyoka atongetwe rutere rwa Azimio na Tukaweka Kalonzo pale. Wewe ndio unajua hii maneno ya matamu hii. Nenda ukaongea maneno matamu. Maanake Waswahili walisema ati maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Si Kalonzo akaenda, si ameongea na wao, si ameongea, ameongea, maanake sisi tulikuwa na mambo yetu, wao walikuwa na mambo yao. Kimani Ichung'wah, mutongeria wa baria baingi mbungene ya Kenya, atongeretie rutere rwa Kenya Kwanza. Kamiti iji yakara nthi biumia kathumba, bakarania na Akenya, atongeria, na inya ikundi mwanya mwanya. Mworoto jwao juri kuthurania uuge bwao nikenda kwiganirua kwija. It is our firm belief that the report has addressed the issues that formed the basis of the talks and the recommendations therein will progressively heal our wounds. NADCO recommends that all arms of government shall reduce their travel budgets by 50% and that the Salaries and Remuneration Commission review daily subsistence allowances for state and public officers with a view to reducing by 30%. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane, sisi Wakenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya bila ugomvi, bila chuki na bila ya kugawana. Umwe bwa mantu ni ati, kinya nyuma ya mendekithia kuumira ja mantu jaria kamiti iji itikaniritie, atongeria bamwe, mono mono ba rutere rwa Azimio, barugi bagwitikania ripoti iji, indi untu buria bwa bata butigi ni mantu jegie goro miturire. Wameongea, hii tumepata, hii tumepata, hii tumepata, imebaki moja muhimu zaidi, gharama ya maisha kwa wananchi. Ndio tulisema vile vile tutatue. Wakakataa. Katakata haiwezekani. Katakata haiwezekani. Sasa Kalonzo akaniuliza, "Tufanye nini? Jamaa wamekataa hii." Nikamwambia, "Kalonzo, wewe wachana hao. Jamaa ni wagonjwa. Si ni wagonjwa? Si ni wagonjwa? Unajaribu kumpatia dawa na hataki. Najua yeye anaugua. Si atakufa? Wacha yeye akufe tu." Utuambie kama ni kurudi kwa barabara, tuanzie kesho. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi, sisi wana Azimio la Umoja One Kenya, ni juu ya gharama ya maisha. Imeenda juu zaidi. Masikio ikijaa ile wax inaitwa nta kwa Kiswahili, ndio utoe hiyo kitu kwa masikio ndio hao watu wasikie, lazima ipigwe kofi. Mi nawaambia. Rutere rwa thirikari naru rukiuga mantu jegie gukorwa muturire, nibo bongo bakethwa bakithondeka. Walisema wanataka tuzungumze ati bei ya unga ishuke. Bei ya unga imeshuka kwa sababu ya fertilizer na baraka za Mungu za mvua. Kwa hivyo hiyo haihitaji siasa. Na pia hata kwa report sijaona kitu hata moja ya cost of living. Hakuna. Nimesoma. So, if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Na ukweli usemwe, ati bila zile subsidy ambazo zilikuwa zinaumiza uchumi wetu, kwa kutumia akili peke yake, Mheshimiwa Rais ameweza kushukisha gharama ya bidhaa muhimu kwa njia kubwa zaidi. Ati kama ni unga, kama ilikuwa shilingi 250, imeshushwa. Saa hii katika maduka mengine Nairobi, kuna unga wa shilingi 135. To build the unity of the citizens of our country and to work on our economy so that we can grow jobs and we can enhance production and productivity so that we can reduce the cost of living and we can create opportunities for Kenyans to be their best. Indi amwe na bubu, mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto augire we riboti iji na kumigwata mbaru na akethwa akimirikithia. I want to congratulate all the teams that were involved in the dialogue process. They have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended, to do whatever they have recommended in parliament. Those that belong to the executive, I will make sure that we execute without any delay. Indi amwe na jaja jonthe nandi, riboti yumire ati rais wa bana wa Kenya ni Uhuru Kenyatta nageretie kuthangarania rwari ruru. Uju ni kuumania ripoti kuuma kiri ngathiti ya Daily Nation. Untu bubu nandi kinya bwonete Kimani Ichung'wah, mutongeria wa rwari ruru, akiarire Uhuru Kenyatta gukurukira mutandao jwa X. Ikarikana bamwe ba minista baria baritanga kwi thirikari na Uhuru Kenyatta, ta Eugene Wamalwa, na arari mukamiti wa rwari ruru. Ona kinya kethira atongeria ba Azimio baruga mwankira nandi ibakara kiria bagwete. Sasa vile Mheshimiwa Chairman amesema, ile bahasha yetu, at least what we have, we have tumeweka kwa mfuko. Mwankira tukinyite nandi kinya nyuma ya ripoti kuritwa ni kamiti iji ya National Dialogue, uma ni ati mpatho ni ciambitie kwonekana kairi. I believe it is the wrong timing to put Kenyans into a contest. Kwa sababu nimesoma katika hiyo report, most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work because our economy needs work. Kwa hivyo baba na Kalonzo tutafutie power saw ili tukate hii mti Zakayo amekatalia juu, kazi yake ni kuongeza ushuru. Wakenya wanaumia. Sisi tulikuwa huko, tukawauliza wapunguze bei, lakini wamekataa. Sasa ni wakati wa kukata huyo muti kabisa. We are authorizing our Prime Minister and Vice President Kalonzo tuanze safari consultation na wananchi, ndio tujue hii mambo ya cost of living, we will deal with it properly and perpendicularly. Uju kinya ni nyuma kinya rais kuuga ati akethwa akirikithia maendekithio ja rwari ruru. The job of the rest of us as Kenyans now is to unite and move together into the future to build our country. Na ikiuria kiria kinene Mukenya na Mumiru abwiri guciuria ni kethira thiri iria iracwagwa ni kamiti iji ikethirwa ikionekana. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.